Pola chanchin thashila azin chanchin Pola hi chanchin thashilin mun sang sanga azin thina ni ti kan thria a tir ko thil ti buwa chuan Pola hi chanchin thashilin tumthum azin chu angin asoya Pola chanchin thashila azin chu hun lai vel chi hi hriat ani lawa edi somli pasari atanga somnga pasari vel niyarin ani Pola zin vai khatna Pola chu Antioke khuwa a om lain pathianin ko ran ho te hna thara wa hriat tirin barabale Pola hi anma ni karuat chan ti turin miti ran sakro u ati a ti chuan barabale Pola chu chanchin thashil turin Antioke atangin an chuak ta ani Pola zin vai khatna hian thian pani ashoya Barabale Johan Marka te akalpui ani atira chuan Barnaba chuan hruai tu chan achang deuh nin alanga ma se Pola hian alar khalta ani anjin vai khatna hian kubra thliarkar an fang chuaka pafosa anom lain an mani do daltu doi thiam birisu chu Pola na hawa amit adel pa hialani lal ayo toin chung thil chu an hriat chuan mak atia pathian arin phata ani kubra thliarkar atangin Pamfulia rama an kal le a Perga khuan om lain Johan Marka chuan akirsan ta deya Perga atangin Pisidia ram Antioke khuan kal le a chuta tangin Iconio te Lystra te Derbe te an kal le a Lystra phai chuan Polan zeng ati dam awangin pathian abiak antum hiala ma se Polan athul tir thai ramani Lystra a anom lai hian an kal to na lama Juda te khan aron zui zela mipui an fui pora an ti buaya Pola chu athi emo ti hial khapin lungin an denga ma se maktak main alo thilo hlo zok ani Pola te chu holam panyan kal le ta a an khato to te an to kir le zela kalama an to lo kho pakhat atalia an to bok ani heng an khotlowa hian ko ran an phun deuh zela Pola zin vai khatna a aram fan hi tunlaya tarki ram hian akwam vek ani Pola zin vai ni na Pola te chu an zin vai khatna zo nu engam chen an chol nu in zin chuale an tuma Barnaba chuan Johan Marka ama a an hruai Perga atanga hosan thu kha hruai le adua ma se Pola chuan adu lo thunga ti chuan Barnaba chu Johan Marka hruain azin rangta a Pola po sila hruain mundanga azin ve ta boka Pola te chu khomwala kalin Suria ramte Kilikia ramte an fang chuak khota chumi hnuwa Derbe khuate Lystra khuate anjin masaka an to lo te kha an to le boka an ko ran phun sa te an so nget pa zel bok ani Lystra atangin Timothea an hruai telve ta boka ti chuan Phrygia ramte Galatia ramte ang fang chuak le a khothlang lama kalin Tora khuwa an to le ani Tora khuwa anom lain Polan mumang Macedonia rama kal tora kau na asia a ti chuan Macedonia lam chu an pan le ta ani samathaki lama an kal le phota chuta tang chuan Nepali te Philippi khuwa te kalin chanchin tha an ril zela Philippi khuwa nom lain Polan nula ayan thiam ko chunga tangin ram hoi an ho chu awangin apu ama ruai tu ya thin ur chuan mipui an fui pora Pola le sila chuan man le vuak an tor pha a lungina an tan tir helani lungin chunga po chanchin tha an ril zela maktak main lungin atangin chu an ni a tang veng tu le achung te I su an rin pha lo bok ani Philippi khuwa tang chuan Thessalonica te Beroya te Athens te le Corinth khuwa te an tlo le a chuta tanga kal zelin FSC an to a FSC atangin Caesarea an kal le a
chuta tangin Jerusalem an kal le bok ti chuan Antiochia lama bok an ki le ta ani Paula zin voi thumna Paula chanchin chashila azin cho voi thumna hi chuan thian dun panhi chau ni to lovin an thanem ta dewa Lukate Timothy ate asoi boka Macedonia atangin Gaya le Aristarchus te an zui boka hengbaka hian midang pariat lai asoi bok ani Paula zin voi thumna hian azin masaka atlo to Galatia ramte afang chuak le phota chumi nuwa Ephesia akal le a Ephesia arong bol na hi a hlo tling viau ni in alang miten isu anina wangin an doi thiam na le khabu an hala ahun laya cheng singa man lai an halral ani Ephesia tangin Macedonia rama an kal le a rampum fangchuakin kausan an phun to sa an to kuala chumi nuwa Greek rama an kal le ta a tlathum lai an cham nu in Macedonia rama let le in Philippia an kala chuta tangin tora khuwa an pan le ta ani tora atanga kal le in asi khuate mitulini khuate miletia te an kal le a kal zelin koi khuate rodi thliarkar te patara khuate tuni te tolemi te an tlo bok chuta tangin kaisari an kal le a kaisaria anom la hian agaba chuan Paula chu Jerusalema man le tantir ani tur thu a thil boka kausan ho tu ten Jerusalema kal lo turin nge na ma se Paula chuan lalpa Yesu ming awanga Jerusalem khu a phuar chang ka hlau lowa thi po ka huama sin ti na chang ani tin kaisari atang chuan Jerusalem an panta a Jerusalem a chuan an lo man ta nge ya Jerusalem atang chuan Roma an hroi ta ani Paula hian chanchin chashil tura kau ani hi a hrechiang em a man ani nu point an hroin a pianga arem chan thei angin chanchin tha hi ala hril zel ani then khat pe chuan hetia man ato nuwa Jerusalem atanga Roma an hruai hi Paula chanchin chashila azin vailina anti hielani hetiang khopa chanchin thapuan dar konga mithanem ngai ani awang hian arong bolna po a hlo ding hle ani amison hian chanchin thashil mai ba ka kausan phun le enkol seilen hi a huam vek ani Krista tir ko rin omle thanem ngai ani angin tunlai thleng po a kan enton alani reng ani